Halo sahabat, jumpa lagi dengan Rahel Helik Channel di sini. Kali ini saya akan membagi trik yaitu mesin cuci bersih mencuit. Dan kali ini saya berada di Kalenceri, belakang bekas pasar ya. Punyanya Ibu Seksi. Oke, kita langsung saja bongkar. Naon? Oh iya, langsung saja dibongkar. Dan mesin cuci ini kalau dipakai berisik. Gimana suaranya, Neng? Gemericit? Ya, kita lihat saja ya apa yang terjadi. Nah, ini ada bekas panbel kayaknya ya, nih pasti panbelnya nih rusak. Oke, kita lihat panbelnya. Sahabat, ini panbelnya udah kendor kayaknya nih ya. Jadi kalau kena beban berat pasti akan bunyi. Kalau kosong seperti ini normal-normal saja gitu. Oke, langsung cek saja, kita periksa panbelnya. Nah, penampakannya seperti ini nih. Oh, panbelnya udah meral, jadi nggak kurang kencang gitu panbelnya. Nah, lihat, kita buka saja tuh. Membukanya juga sangat mudah sekali dikeluarin ya. Kalau masih bagus agak susah sebenarnya. Nah, jelas. Yuk kita ganti saja panbelnya dengan yang baru. Kalau beli mesti dibawa ya supaya sama, jadi biar nggak susah. Di sini kan biasanya tertera kode ya, nomor 28, 29. Ini kan pakai kode. Nah, biasanya suka puyeng gitu kalau yang jualnya. Jadi kita ambil saja ini contohnya. Oke, kita beli dulu. Nah, teteo. Ini sudah beli barusan dan ukurannya hampir sama nih, beda dikit. Nah, lihat, ini yang lama dan ini yang baru seperti ini. Nah, beda dikit. Yuk kita pasang kembali. Pasangnya seperti ini, masukin, jelas, masukin dulu ke sini. Nah, ke sini. Sebaiknya dibersihkan dulu ya, tapi lama nih. Ini contoh saja. Nah, bentar. Nah, pertama sudah masuk ke gigi bagian itu, lalu ke yang belakang nih, masukin seperti ini, lalu putar. Nah, kur agak susah tuh. Sekarang lihat perbedaannya sama yang tadi. Oh, kan kencang ya, jadi pasti ini normal kembali itu. Oke sahabat, kita tes. Kita testing, colokin lalu putar. Suaranya beda, nggak berisik kayak tadi begitu. Tinggal ngalbetkeun acuk unggul, direbetkan acukna. Ya seperti nyuci biasa we. Bagus apa enggak gitu kan, jadi enggak bisa ya keluhan lain. Jadi ya iya, ada video. Itu dijeda itu.
Oke, sekian dulu tutorial dari saya. Ya dipotong kan. Mual. Salam jumpa lagi, jangan lupa like and subscribe channel Rahel Helik ya. Dadah.